bénévole que le monde donne pour bâtir et entretenir le centre. Là, on a parlé d'un abri du feu. Et aussi, tu peux avoir comme un... Tu peux avoir un autre morceau à côté, ok? Ça que vous faites ici, là, c'est plus pour avoir une petite plante. Et après ça, une petite plante. Après ça, vous allez mettre là. Monter un peu. Regarde. Non, c'est un pain en cœur. Je vais parler.